Nunatsinni qaffasinnerpaamik atorfeqartoq Svend Hardenberg piffissami sivitsortumi isornartorsiorneqartareerluni ippassaq tunuartinneqarallartumut isornartorsiutit siusinnerusukkulli imaaginnavissimapput. Atorfinitsitsinermut tunngatillugu Carsten Frank Hansenip aningaasaqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmi 2013-imi pisortanngortinneqarnissaanut Svend Hardenberg tatiginnilluni innersuussuteqaraluarpoq. Pineqartorli ullut marluinnaat qaangiummata tunuarpoq. Aalassassutigineqarnerpaasorli tassaavoq Aleqa Hammondip naalakkersuisuni siulittaasuunermi nalaani nunatta karsianit atornerluisimanera pillugu Svend Hardenberg ilisimasaqarsimagaluarpoq qisuariarsimananili. Kiisalu Pituffimmut tunngatillugu Svend Hardenberg e-mailikkut Nick Nielsenimut naqqeeqqusisimanera arlalinnit aamma isornartorsiorneqarsimavoq.